Бэйиэт, драматург, Саха драматическай театрын бастакы дириэктэрэ, Чолбон сурунаал маҥнайгы эрэдээктэрэ Анемподист Иванович Софронов Алампа төрөөбүт күнүн биир дойдулаахтара таатталар үгэс курдук сыл ахсын бэлиэтииллэр. Алампа төрөөбүтэ 136 сыла истиҥник иһирэхтик ааста. Аҕыс сүүстэн тахса оҕолоох улууспут биир бөдөҥ үөрэҕин кыһатыгар Алампа күнэ. Алгыстаах тылынан арыалланан барар тэрээһин тас көстүүлүүн, ис эйгэлиин сахалыы куту-сүрү уһугуннарар тыыннаах. Сайбаччы симэммит дьон быыкаа саастарыттан маннык Алампа аатын истэ, иҥэринэ, сүгүрүйэ, махтана улааталлар. Бу күн өрүү буоларыныы кыра кылаастарга өбүгэ оонньуулара тэриллэллэр, оттон орто уонна үрдүкү кылаастар үөрэнээччилэрэ араас эйгэ үлэһиттэрэ ыытар Алампа уруоктарын сэҥээрэллэр. Былырыын Алампа аатынан стипендияны ылбыт Лия Маркова бэйиэккэ анаабыт үлэтинэн Россияҕа тиийэ кыттан миэстэлэһэн турар. Начальнай кылаастан хаҕалаан оскуола күнүн бэлиэтиирбитин өйдүүбүн. Күн маннык наһаа үчүгдүк хахалыы таҥастаах, маннык хахалыы астаах, толору остуоллаах маннык хоһоон ырыа маннык ыллыыр этибит. Онтон мин төрдүс кылааһы бүтэрэн бараммын, бэһис кылааска тахсаммын, бэйэм баҕаран тураммын Алампа олоҕун, айар үлэтин дьаныһан туран үөрэтэбин. Алампа күнүн биир өрөгөй түгэнэ бэйиэт мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйүү. Оскуола тиэргэнигэр баар Алампа пааматынньыгын таһыгар өрүү оҕо аймах чуор саҥатынан Алампа үрүҥ туллук хоһоонноро көтөллөр. Алампа төрөөбүт түөрбэтин дьоно дьохсоҕоттор, бэйиэт хаан уруу аймахтара, Оскуола, түмэл, норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ салгыы Хадаайыга тиийэн Алампалыы чуумпуга иһийэбит. Манна 2013 сыллаахха Алампа көмүс уҥуоҕун Дьокуускайтан аҕалан иккистээн көтөхпүттэрэ. Алаас уола Алампа аатын үйэтитиигэ Дьохсоҕон олохтооҕо Михаил Лукич өҥөтө улахан. Бу Дьохсоҕон нэһилиэгин баһылыга олороммун 2001 сыллаахха Ытык Күөл Алампа аатынан школа стипендия олохтообутум бастыҥ үөрэнээччигэ диэн 2006-ттан Алампаны үйэтитэр дьоҥҥо кини юбилейын аайы туттарар премия олохтообутум. Кэнники Попов Николай Ефимовичка үс сыллааҕыта биэрэн турабын 135 сылынан. Кини аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын сыл аайы бастыҥ үөрэнээччилэр эмиэ туттарабын. Онон үс премияны Алампаатынан олохтообут. Үрүҥ туллук ханыылаах Алампаҕа сүгүрүйүү, Алампанан үлүһүйүү үйэ саас тухары салҕанан бара турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.